Mulwanji Malawi Mala Oriro Poatifore no bwisani kan hani nditu kamene kavuta kwa mbili pa social media kamene kahakune na kuti TikTok ya banidwa umofuna tiku ondeseni kapana uli tiku ndibujiseni nkani imene komaso ndi nkani zina so nkani atoyamba ndio nina kuti TikTok ya banidwa ku United States of America kumaso chote mudziwe kuti ku Malawi ma passport kulibe ku Malawi ma passport kulibe why munthu amene ankakonza ma passport ku Malawi contract yake inapanga expire mu November motero pano ku Malawi kulibenso amene akukonza ma passport komanso nkhani ina imene ndifuna tichezeranepo pano ndoti tingounikirana kunena kuti chipani cha DPP pa 19 January ili ndi msonkhano wake oimaima ndipo uchitikira mulongwe chamu tandiromo kumeneko Alfred Kangata ndi amene akakhale speaker Alfred Kangata ambiri mudziwa ndi mkulu cha amene ali businessman amene ali ndi ma fuel station osiyanasiyana komanso ndi mkulu cha amene anamangidwa pakati pa nkhani ya corruption of course ena amati aye amene anamangira nkhani zambali amene Jan but I'm not sure nenungolankhula zimene zinali pa ground kuti akuti anamanga chifukwa cha nkhani ya ziphuphu komanso mkulu amene ndi vice president wa chipani cha DPP kulo region apa mwa changu mosafuna kukutayani nthawi mudziwa inu ndithu Amabel Ntamanja analankhula ndithu dzakadzanali ndipo makulankhula kwake Amabel ameneyi analankhula ndithu mutsindika unena kuti iyeyo sakupanga nawo zoopa kuti chipani cha DPP komanso ndi zipani zina zikufuna kuti iyeyu atatula pansi udindo wake. Iye ananenetsa kuti angakhale DPP itaphatikizana ndi zipani zina iyeyo sakusiya pansi udindo wake chifukwa choti DPP si chipani chimene chinamuyika pa udindo. DPP pakali pano akuti kunena kwake kwa Anadol Ntamanja ati DPP pakali pano kuphatikiza ndi zipani zina atalankhula bwanji koma alibe mphamvu zomuchotsa iyeyo pa udindo umene ali nawo pokhapokha takhala kuti a DPP yo alowa mbuma motero president kapena kuti munthu amene adzapasidwe mphamvu zosankha munthu woyendesa zisankho kumeneko akhoza kuzamutengera kukhoti and kukhotiko akaonese ndithu ziphaso zoyenerera kuti iyeyo akuyenera kutula pansi udindo wake. Chabwino tibwererenso ku nkhani yathu yoyambirira ija pamene ikukhuzana ndi TikTok, kubanidwa wa TikTok. Okay, kuti TikTok ikabanidwa zotsatira zake zikhala zotani? Zotsatira zimene zingachitike TikTok akabanidwa ku America motero singapezeke pa Google
Okay, singapezeke pa Google. So ngati singapezeke pa Google, chimene chingachitikeso china ndi chani? TikTok ngati singapezeke pa Google, ndekuti izikhala osapangidwa update. Okay, izikhala osapangidwa update. So ngati singapangidwe update, chimene chingachitikeso ndi chiyani? Chimene chingachitikeso nchonena kuti anzathu are international magapankhani ya internet, application imene sikupangidwa update imachoka pa Google Play. So ikamachoka pa Google Play po, okay, in short tiwerenge zimene Milton Bahaya wafotokoza pankhani ya TikTok. TikTok ikufa mawa, umo ndi mmene walankhulira Milton Bahaya. TikTok ikufa mawa, uthenga anaulemba kudzuwa usiku, nkona pali mauti mawa. So why akapanga bani wa America ndekuti singakhale pa Google Play, ikachoka pa Google Play ndekuti silandira ma update. Then after 3 to 4 months ikhala outdated and Android isafuna application yoti si updated. So titaonana kuti mawa lino kuli maliro a TikTok. Malawi mwenye kula kuopya maule munatasa ndipo amaumau ama skinny jeans mumawa lawala pa TikTok. It's time to come home. Amenewo anali Milton Bahaya. Komanso uyu ndi Jesse Jones. Jesse Jones ndo ku Nigeria. Koma okay, tieni tingo werengaso zimene analankhula iye before upita ma comment section. If the US government succeeds in banning TikTok tomorrow, what will happen to all my videos on TikTok? Facebook, get ready to be saturated anyways, cause they are coming back here. If you are in America, make sure you download Lemon 8 app. It's also equivalent to TikTok. Connect with your friends from TikTok to Lemon 8 before we say goodbye to TikTok. So JC John ndi munthu mmodzi amene akufotokozanso kuti chimene mungayenera kupanga ndi chani ku anzathu amene muli pa TikTok and mukuyenera kupanga bwanji potengera ndi mavideo anu amene ali kumeneko. So iye akunena kuti mukuyenera kupanga download application imene imatchedwa kuti Lemon 8 app. Mukapanga download Lemon 8 app ikuthandizani kutenga zinthu zanu zimene zili ku TikTok nkuzibweresaso ku app imeneyo. Mutero zikhala zaize kuti ngakhale azinzanu amene anthu amene amakupanga ndi follow kumene kujawo nkuwadziwisa ndi kukhala nawonso limodzi ku app imene ya Lemon 8 app. Zonse zimene imapanga TikTok komanso app imene imawanitsa. Motero ngati muli nako kuthekera kubweresa zinthu zanu ku Lemon 8 app, pangani ndipo mupitiriza kudukula umene mmadukula uja, kunyekulira umene mmanyekulira uja, zonse zimene mmapanga zija mukhoza kupitiriza. So tini tione amayawe ma application yawo, ma comments yawo ndotani pankhani imeneyi. So tinapeza papa pali Tadala akuti tapeza kale wopita ku Red Knot. Wow. Imeneyonso ndi ina yomwe ikutchedwa kuti Red Knot. Apanso pali France akuti yayi tapeza kale Facebook and Red Knot. Bima ndalama mnyamata wa kumibawa uyu akuti amalawi mwenye kulakoopya koma ichi ehetu mahuli azisowa kokazitsatsiratu. De apanso umbale wathu wina kuti yayi business ya mahule basi yaduka azisowa potsatsira. Ayi kina wose tingawerenge potengani mana akulira. De apapanso pali wina akuti
Trump just said he will reconsider adding 90 more days, so there is possibility that the issue will be sorted out through talks between the two countries. VPN nchi yake imeneo. I'm using app gallery Huawei P Smart 2021. There will be a way to download it. APKs can be downloaded in many other stores and websites, banned in the South, banned in USA, but can be used in other countries. China sungaitole by 2030 uona zomwe atachite. Mwina tipume kupeleka ya bando. So ndio ma comments as bariatu ashmalawi. So kuli Ricky Boston Wilson di modzi mwan pamene hali ochuka wambiri amene hakala hali always pa TikTok. Kumalero abuti, I shut down my TikTok account for good before the ban. I deleted everything fast. Thought to me it's not even worth it. Wow. Nyamadamene ndi munthu chuka nditu. Amapanga zindu siyana hazoimba zindi zindu zina. So abanso ndifuna ndikuoneseni photo imene hii ndi picture imene habari yatu TikTok amatumiza kwa anthu osiyana. I would really great. Okay, diambio mama, important update from TikTok. We regret that a US law banning TikTok will take effect on January 19 and force us to make our services temporary and available. We are working to restore our services in the US as soon as possible, and we appreciate your support. Please stay tuned. Omeno ndo utenga omwe a TikTok hakutumiza kwa ma client ao. Kofanso TNT oneone imene kodi a TikTok wa akumapezeka maiko ena nchifukwa chani sapezeka nawo China. Iwowa sapezeka nawo ku China chifukwa choti a China samafuna ma application kapena zochitachita ngati zovulavulazi zoonesa athu kulaulana. Iwowa mdziko mwawo sapanga nawo zimenezo. Moti ngakhale Facebook imene ku China kuti ugwiritse ntchito ufunika upeze njira ina kuti ukholenso kugwiritsa ntchito Facebook. Chifukwa itiwo safuna ndithu application imene izikhala ngati pena ikuonetsa matupi a azimayi ndi azibambo molaula. Ngati simmadziwa dziwani zimenezo. Tsono pafika pa ti ulikirane nkhani yomwe ili mkamwa yokhuzana ndi chipani cha DPP. DPP pakali pano ili bize kukonza zinthu monga funa kubwera pa ground ndi Alfred Gangata. Bali ndi alongo ine zambiri zoyankhula ndilibe, koma kumbukuza kuti mukamapita ku msonkhano umene wa Alfred Gangata kapena kuti wachipani china chilichonse, make sure musalolere kuti mukayambanepo ndi anthu azipani zina. Pangani zinthu zamtendere kuti mambo onse ukamatha nonse mukhale muli safe, muwanishenso kubwerera m'manyumba mwanu muli safe. Iniyo mukavulala ku msonkhano wa ndale anthu ayo wakhoza kubwera kuipana usakuonani, koma still iwo akakhala byakuenjoya m'manyumba mwawo, inu ndi amene mungamavutike ndi ululu. Club Junta, building better Africa.